Ilocano. Agyaman tayo laun-unay, sa amoy lakad sa saan ang naglabay nga banog dito aramidin tayo. Dito aramidin tayo, kaslawan pinakaidumaan na dito, ada pa panan tayo nakadaday. Nga lugar nga sagsakana ka, lalo na di lugar sa kagsubin. O kustitin, baga na ti Biblia, nga po na, ababa ti biyag tayon, ket mapantayon po na, iti biyag na saan tayo kung mabalin ti agsubin. Hantay ito mabalin na subyanan day tulen. Agad ipagtatao, awan ang muna nga babae. Kansangayon nga mausin. Ket uray nagbabawi kam, naladawin awanin subisin na. May sapay kakasat, saan nga ang angaw, saan nga nalagyan nga ba natin. Kasi itunin kayo, agna na yun. Bakla dati pagsutintuhan tayo tatay, iba tayo dati bagay di sa daga. Day-day lang karagwa kay susunang mo. Kasi kapanan na dita, kanahanan di ba mga agnanayon. Si pagyanan na dita nga pagtaingan, agnanayon. Dependente, nagsumpal tayo sa dati, bilbilin ti ako, isuod na agad-agal tayo, bilbilin ti ako ato, bilbilinan na kayo. Kasi isagana yung kung kuna na. Kasla tayo ang biyahe, kasla tayo ang dalyakas, kasla tayo dati magna, wano, yan dati yun, journey. Aglakbay. Jay, nga iti aramidin tayo, iti agiwanwan kanya tayo, iti kasla dati isagana tayo, awan sa bali ni Apo. Kasi isunat isangkutan tayo, isunat mangururay kanya tayo. So ibagbaga na, dagijay isagana tayo, nga iso dayjay iti awit tayo, bayat nga pagnaan tayo, pangipagnaan na kada tayo. Ken, dayjay to sa pulan na kada tayo, no sumango tayo kanya na, ibilin na nga dapat dayjay ti kargam, dayjay ti alam, dayjay to isamam kanya ka, kasjay dati Bible study. So ano pa, agad-adal tayo. Ken mairagragpin dahil panagadal tayo nga, han nga gaputa, agisagsagana tayo, agdakalaban tayo, kat dahil tilasag tayo ti umununa, kat dahil tilasag tayo, igawgawid na. Igawgawid na, dadadailan na diya panunot minsan nga kuha nga, han tayo nga isagana diya mas napatag. Takninton sumango tayo, kat ni awang gayam, ti panakaisalakan. So nga, panunutan tayo kakadsat, nga, saan nga ang angaw atoy, agad-adal tayo. Saan nga nalagaan nga ba nag-atoy? Nagdagsan, iti Apo no saan tayong aramidan ngamin, ulitak manin. Mapantayo di bangir, nga biyag, amin tayo, awan bumato. Ubing, lakay, natanggan, na pigsa, awan. Kaslawan dinuna na, biyahe, mapandye bangir, nga biyag dati, bubrain tayo. Agbiyahe tayo. Ket iti panagbiyahe tayo, dahil ti Bible study tayo, iwan-wan na tayo ti, anyat usaron tayo, kada ti panagbiyahe tayo. Tapnohaan nga, kasla madadael, wano saan nga, maantala, no Tagalog ko hanga madelay. Iti panagbiyahe, iti kararwa tayo, mapangyabangir, ken panagisagana tayo, at daday ti iwan-wan-wan ni Apo, isunga ti Bible study, suro na tayo ti Diyos, anya dagi diya masapon nga, urnungan tayo. Anya dagi diya masapon nga, gamitin tayo. Kasjay, tapnon ti kasayin sumango tayo kanya nakasagana tayo, kompleto tayo. Amoy yung kakabsat, nagdawol nga ta silubong datan. Kat pinakabot-botang dita, sigod ko na ti Biblia, ni Satanas, agnger-nger nga lalayon. Awan ti tagdana kada tayo, dahi ta kumati panunutan tayo, iso nga detoy, no apay Bible study tayo, kasla tayo dagi tayo soldado nga makidang-tangatang, agad-adal tayo, no kasanuti, pakidangadang tayo, taday kalaban tayo, tayo makikita, o kasla di bagan, sir Irene nga multo-multo, awan ti multo, o kita am dahi jay, trabahon sa itanagay, tapno, dadawilan na ti panunut tayo, si once nga ti tao na tayo, pumanaw ti kararuaking spirito da bagin, mapanin jay sangot ti apon, ukumun na, i-judge na rata, tinaramid mo ti rubaw ti daga. Dahil talasag mo nga pinaguswam, ibati mo. So kung makakabsat, panunutan tayo muna. Nga iti, kasi nga Bible study, nga pag-isagana tayo, iti usaran tayo, iti panagdalyasat. Kaslamat dati ko dati biyahe. Diba, gurnong ka iti, gatanong nga makan, ang kadi, agisagana kat balon, kasyan, kadi. Tapno habang adda ka di dalan, ay kaya kompleto ka ti makan. Tapno makadanon ka. Ayun na awan,
Yay, ta kaslala sing-singit. Kuno kaslali naglagan mo lang nagisagana. Ay kat baka nung biyahe ko magat maibusan ka timakan. Eh di awanin. Ang kamakadanunin kasi mat lang dito. Biyahe langit dito, biyahe di pagarian ti ako, biyahe dito mapanjabanger nga biyag dito ubraan tayo. Oh, iso nga saan tayo kumalaglag-anin. No, daapay nga the Bible study, gadal tayo no kasano ti aramiden tayo lang. Oh, kasi mang bilbilin ka da tayo Diyos, usaran na lang di bibig ni. Oh, ngasla ko madeta adadanon tayo kasi ti urnungan nyo, kasi ti aramiden nyo, kung kuna na. Ano makadanon tayo dyan, pagarian na. Kakabisat. Awan pa malasal tinaamin, di man ba nagdadagtoy eh. Oh, iso nga, kakabisat, igunam-gunam ti apo, ikuha tayo, seryoso tayo dito, saan nga angaw ta kararwa. Ulitit man eh. Awan mo na nga babawi, puro maudi. Oh, kasla dahil anak ni Brother Oscar, o antay mo ti pagpagarot nga asyay. So, tama, nagpintas ti trabaho na, nagdakil sweldo na, may sa isyo na opisyal, o kaslahan ko mga matay, adamot mabalin na, o, yung apay, dito di kunanan nga ti Biblia, dumakos dito nga, aldawon, hantay amon, hantay natalgad ti kakadwa tayon, hantay natalgad ti padatay nga taon, so ti katatalgadan nga kadwam Diyos, kat dito panagadal tayo, isuro na kaparamilin. Mabali lang, tumatay tayo, ta amin matkis matay. Yan sa atay kuma, pati pakatayan tayo kuma, deta karwa tayo, ijay langit, agur-uray ti Diyos. Imuray, agur-uray sunan, hangka mabalin nga may kari kanya na, ay kuna na, umadayo ka, hangkam amu. Apay, hamumat inarami, di bilin na, habang adakad singa agbibiyag. Pulitik, din baka Sir Irene, naka-iksi ti buhay, nga pagpreparam, ti panaglikom mo iti, kasapulam, ti panagbiyahe, mapanjabanger nga biyag. Naka-iksi lang. Amuam mo ti aldaw eh. Ni papatay mo. Oh. Ket data nga nagababa. No saan tayo nga nadan data. Data lang pindot ti Diyos nga grasyan. At dati na i-share ko iti dyan da sister ijay. Nga ijibanger nga biya. Ang kamabalin nga dawat itulong ti apon. Anin. Ang kamabalin nga kuha nga makidawat pa iti palugit. Nga ikan naka pa iti siyan. Saka nga mabalinin. Kuna na di Bible. Ag dawat iti kaasyan nakman Apo, kuna na, may mga mabalin. Laglaga pa, hindi nagbibiyag tayo, naramid mo aming kay-kayat na. Sa apay, hana sinurot na dito kakastoy. Kasi laglaganan di tao dito, gaputawan may bulsada. Gaputawan kayamanan, dito yung material nga makita ti mata. Hindi ka mo, kayamanan ti nakinunog nga pinataom atoy. Tatulungan na ka nga mangisagana, iti awitem, ti usarem, bayat nga magmagna ka, inton bigat, no isus pangalan ni Apo Kinggan, nalpasin ti biyahem, at daka di banger nga biyagan. Sumangukan. Kada ka di makaigawid, ti alam niya ako awan. Awan di makaigawid. So nga, hantay laglag-ahin dati watsat, ikantay ti kinapatag na. Sa awan sa bali, dito yung kakabsat nga ramidin tayo no hanga kastoy. Awan di sa bali nga pamusmusan ti Apo. Dawati kakabsat tumakdod tayo. Tayo tayo managtararas. Kakabsat, dala na tayo ni Brother Emil P. Opening prayer. Sinil ka, nakabo. Kitong di kakapsat na iti matatay tao, mararaw tayo man kakapsat iti Diyos, iti iti makanito. Diyos mi, nga nainlangitan, nagyaman kami apo, iti patuloy o Diyos, nga itirid mo kada kami nga gundaway, tapnon patuloy kami apo, nga agadal kadag iti sasaom. Munaman pa iti amin apo, idawdawat mi kanon yaman apo, dagiti makita, nga nagkurangan mi, kanyaman o Diyos, dagiti nakitam o Diyos, nga kaan mi apo nga nakaikaryan ken ka, dawdawat mi ken ka nga pakawanin na kami, dalusan na kami apo, tapos may kari kami o Diyos, kaday ti Lord nga ar-araraw mi. Kaday ti Lord nga kanito, gyamyaman kami ti patuloy o Diyos, nga kanang ipapay mo kada kami ibiyag, iti salon at mi apo, tapos patuloy mi pa'y apo nga maisagsagana apo, dagiti nga kararawa mi. Nagdakkelan apo nga pribilehyo kada kami apo, like ikan na kami palang apo iti gundaway nga kastoy iti likudan apo nga nakadado o Diyos dagiti minsan araramidin mi satanas nga magyaman kami apo sa ikan na kami palang apo iti pagkakataon mi tapnon dayti Lord nga pamati nga adda kada kami ket mapadakkel mi pay o Diyos ket Lord idawdawat mi ken kaapo ti kami nga gakabsat Lord nga patuloy Lord nga mangikarkarigatan nga agadal kadagiti sasaom ket ipaakaawat mo kadi kumaapo ket magunudan mi kumaapo dadji gol mi apo iti panagpamati mi nga madanon mi kumaapo
Dadi mataengan Apo Dios iti panagpamati mita inton Apo Dios tiyempo na maaramat minto Apo daytoy nga tumango Apo iti paspasungadan ni o Dios nga aldaw. Ket tulungan na kami ngurdo Apo ta may seryoso min Apo dagiti pakastilon nga aramid mi sa dagiti lang Apo iti pagkapuan Apo iti pigsami nga mangsurot Apo dagiti pagayatam. Ket no awan Apo dagiti sasaom kada kami awan o Dios iti pigsami o Dios nga maaramat mi wenno awan Apo iti pigsami Lord nga mangsango Apo dagiti dumdumteng Apo nga atake ni Satanas kasamutan Apo dagiti dumdum nga ipalubos mo kada kami. Ket Lord, sika kad kumaapo iti marabay iti daytoy nga kanito. Sika Apo iti mangipaay Apo ti nainlangitan nga kinasirib tapnon maawatan mi o Dios dagiti nga sasaom nga mangtudmanin kada kami Apo iti agtultuloy Lord nga pigsa iti kararwami ken kirid na Apo nga mangsango Apo dagiti palubos mo ken kasamutan Apo dagiti aramaten ni Satanas tapnon han kami o Dios nga maiaw-awan iti dalan mo Apo. Ket Lord, sikang ngarudan Apo, iti pangikumitan mi Apo, dahil iti aramid mi, kada iti Lord nga panangrugin hanggang iti lipas na ket Lord, sikan iti tumarabay, iti mangipakaawat Apo kada kami. Dagiti o Dios, iti dawat, ken araraw mi, tinagan na po, may kunati kakabsat iti. Ket, agsugaw tayo nga rin kakabsat, padinggan tayo ti mensahe kasi maaramat tata ni Sister Sang Matias. Evangelist Sister Sang Matias. Pablo Matias. Naimbag nga malam kakabsat itong galmay kong pinatay. Tayo kakabsat iti sao iti ako iti dayto nga malun. Awisin kayo man kakabsat dito yung Colossus chapter 2 verses 6 and verse 7. Colossus chapter 2 kung na dito kakabsat iti verse 6. Nung nakita tayo kakabsat hanggang kami satay ko mga bata. Idinto nga rod nga inawat yun ni Kristo Jesus nga Apo. Agbiag kayo met ken kuana. Ang maparamot kayo ken mapadakkel kayo ken kuana. Ket mapalagda kayo iti pamati. Akas met iti panakaisuryo ket mapno kayo iti panagyaman. Kakabsat, daytoy gayam iti nagdakkelan nga panggot iti Dios no apay nga kanyatay nga namati iti kankanayon kakabsat ngentay nga mangmanglugan intay nga mabasbasa ken may dandanon kanyatay kakabsat dagiti isu amin nga mararamat dedi ko nanat nga hanlang umdas kakabsat nga agdungdungog sayon ti sasaw ni Apo hanlang umdas kakabsat nga nabayag tayon nga namati nabawtisaran tayon nagbakbakot tayon kakabsat uno nagdungdungkog tayo uno nagububan tayon kakabsat iti uneg iti kapilya uno panagadal iti sasao ni Apo no diket di kakabsat kunana dito yan ti binasa tayo no kasano kuma nga pinati tayo ken inawat tayo ni Kristo kunana di kakabsat agbiag tayo ken kuana ket kunana kakabsat iti verse 7 mapadakkel ken kuana maparamot kumununa kakabsat, wano may pundasyon tayo ken kuana, may kadwa kakabsat, mapadakkel tayo ken kuana, ken kakabsat, aging gana nga, mapalagda tayo. Tangamin kakabsat, kas naishir ta tayo ti kabsat tayo. Ay ti kas ti kakabsat, mag-ubraan tayo, han nga nalagan nga banag, ken haan kakabsat nga ang angaw. Amen? Kakabsat, iti panagpamati, wano iti isusurot kakabsat iti panagadal ti sasaw ni Apo seryoso kakabsat iti sinurot tayo intay nga ron nga maad-adal sumsumrot tayo iti dakkel nga dangadangan sumsumrot tayo kakabsat iti atidog nga biyahe kakabsat nga daytoy ket no dinesisyon tayo iti sumrot awan iti atrasan na awan iti sukuan na. No dikat di kakabsat, adda iti punpuntiryaan tayo nga madanunan. Adda iti punpuntiryaan tayo kakabsat nga maragpat. Amen? Yan anyapay kakabsat. Adda iti pangpanggupon tayo nga may lipas tayo. Wano maturpos tayo kakabsat. Iso nga rod dayjay kunana. Di spiritual nga dalan tayo. Ken kakabsat. Dayjay kalagayan iti kararwang abuton tayo kakabsat. Dayjay han tayo lang nga may anak iti espiritu no diket di ko na nakakabsat
mapalagdaken mapatangkod. Wenno madanon tay kakabsat iti pannakaan-anay. Dayta kakabsat iti panggap iti Dios no apay nga kunanat toy kas bilang nga namati, kas bilang nga naad-adalan, kas bilang kakabsat nga nangawat iti ebanghelyo iti Dios kunana maparamot, mapadakkel ken, mapalagda tayo ken ni Kristo kakabsat. Tapnon daydi kakabsat rinugyan tayo. Adanam namatay kakabsat nga maituloy aging gana nga may lipas tayo. Amen. Ket daydi kakabsat met pannakidangadang tayo. Hangasi tayo kakabsat iti maabak no di ket dida tayo kakabsat iti mangabak. Ito nga no apay kakabsat iti grasya iti Apo. Iti kakabsat tulong iti Apo, iti nakabakbak ng kakabsat nga pribilehyo iti Apo ipalpalubos na pay. Nga kasla kadeti kakabsat, urekas kasano adapay iti waya tayo nga makapag-adadal, makapagpipin na pigsa. Amen. Adapay kakabsat iti gundaway tayo nga makadengeg, iti sasao iti Apo. Tapnon, dagiti adda kanya tayo nga kakabsat manayunan tayo. Nananay tayo ka din kakabsat. Umdas ka din ti pigsa tayo kakabsat. Amo kakabsat nagadupay iti kurang tayo, nagadupay iti punwan tayo. Amen. Ket daytay iti panggep kuna nakakabsat iti grasya iti Apo, iti pribilehyo nga agtultuloy nga iti Dios. Ket amuyo kakabsat nakadado dagiti instrumento wenno us-usaren iti Apo. Tapno kakabsat daytoy nga panggep na madanunan tayo wenno maragpat tayo. Kas kumaitian niya kakabsat kunana umun-una-unay iti ebanghelyo na. 2 Timothy chapter 3 verse 16 ken verse 17. Anya ti kunana dita kakabsat. Iti sao iti Apo na imbag kunana kakabsat nga pakasursuruan. Inyapay kakabsat. Pakatinggaran. Pakababalawan kunana kakabsat. Tapno anya ti kunana kakabsat iti anak iti Dios maan-anay kuma kadagiti isu amin nga aramid nga kinaimbag. Iso nga kakabsat, hantay gayang pagsiddaawan, hantay nga pagtakahan kakabsat, no apay, nga, iti dumandanon kanyatay nga sasao iti Apo, hanga kan kanayon, nga pabor kanyatay kakabsat. No diket di, sa aduan na, kuna nakakabsat dito, makatinggar, makababalaw, mangisuro, mangidalan kanyatay kakabsat, apay, kayak iti Apo kakabsat, DJ panggap na bilang namati kanya tayo kakabsat, DJ iti magunod tayo, DJ iti mapasama kakabsat. Ket adda kadi kakabsat may sursuro, adda kadi mababalaw, adda kadi may daldalan nga nasamit kanya na, wano, mayat kanya na kakabsat, syempre, na masaktan ka, maladingitan ka, nung kakabsat, no kayat tayo, DJ ko na natoy, panggap iti Apo, iso ti, may danon kanya tayo, iso ko na nakakabsat. Iti sao, iti Apo niya ko na naserbi, nga pakasursurwan, pakatinggaran, pakababalawan, tapno ko na nakakabsat. Mabangon kanya tayo kakabsat, wano mapaadda kanya tayo, di kayat iti Apo. Pangamin kakabsat, hanga day iti nakairwaman tayo. Amen? Katatay isursuro na tayo, idaldalan na tayo kakabsat iti sao iti Apo. Tapnon ko na may dalan na tayo, may lintag tayo kakabsat iti biyag tayo nga may kari iti pagarian na. Amen? Dita kakabsat, iti instrumento iti Apo nga kang runaan iti sao na. Inyapay ko na nakakabsat, hangkadi nga iti sao iti Apo ko na iti awit chapter 107, nayarig iti agas, tapno agasan na, ispalin na, dagiti sa tao. Iti kakabsat, naduma-duma, iti sakit tayo na espirituan. No yar-arig tayo kakabsat, nakadado iti hanman nga na COVID. Physically, nung kakabsat, di kararwahan lang siguro nga COVID dun. Agkanserin kakabsat, nga main-inutin nga, matmatay, main-inutin kakabsat nga, marunrunot, apay kakabsat, itinakadado nga na dumaduma nga ng balkot nga sakit. Ket anya dagita kakabsat sakit nga na espirituan. Dagita kakabsat og ugali kababalin. Ar-aramid prinsipyo kakabsat nga hanga makayaywan iti hanga pakayaywan iti Apo. Ket anya ti pakasurusuruan tay dagita kakabsat tapnon inot tay nga mapagpanawan, inot tay nga mapagtalawan, inot tay kakabsat nga mabigbig nga dagitoy gayam iti mang perperdi wenno mangrugrugit ti kararwa tayo. Diti sasawi ti Apo kakabsat tapnon maispal di sa may nga kararwa tayo. Isu nga rod iti panggep na.
Isu dayta kakabsat. Isu nga day, no apay nga dayta ti instrumento iti Apo nga kay suna. Hangkadi kakabsat nga kunana, isu iti pannakabalin iti Dios nga mangi kalakan iti kararwa ka dagiti isu amin nga mamati kunana kakabsat. Romans chapter 1 verse 16. Ket kakabsat, anya pa iti usarin iti Apo tapno DJ kakabsat pannakapalagda wenno pannaka-ananay iti kararwa iti tunggal kakabsat nga namati ket maragpat. Minsan kakabsat kunana iti 1 Peter chapter 1 verse 6 aging gana iti verse 7. Ken Santiago chapter 1 verse 2 aging gana kakabsat iti verse 4. Isu nga adita nga hantay pagsiddaawan kakabsat nga makalasat tayo kadagiti na duma-duma kakabsat nga tutuok, na duma-duma kakabsat nga rigrigat, na duma-duma kakabsat nga pakapadasan, apay. Dagita kakabsat iti wagas iti Dios tapno mapalagda tayo, tapno kakabsat mapatidpir dayjay kararwa tayo. Anya kadti ko na nakakabsat iti Aramid chapter 14 verse 22. Dagiti rigrigat isumot lang kakabsat iti mangpalagda iti kararwa tayo. Apay kakabsat ita nga masursuro tay iti aganos. Ita kakabsat nga masursuro tay iti agpalit iti Apo. Ita kakabsat nga masursuro tay nga aguray iti Dios. Isu nga no apay kakabsat nga dayta instrumento pay gayam iti Apo kanya tayo. Tapnon di panggup na kakabsat yen ti kararwa tayo. Mapasamak wenno maragpat kakabsat. Di maparamot kunana mapadakkel ken mapalagda. Tattan kakabsat apay nga daytoy iti panggup iti Dios kadagiti namati. Hangkadi mabalin nga agpatinggalatan nga mabautisaran tayon. Hangkadi mabalin kakabsat nga agpatinggalatan nga ammo tayo met ti sasaw iti Apon. Ken hangkadi mabalin kakabsat nga agdengdengeg tayo metten, agkarkararag tayo metten. Apay kakabsat nga kayat na di binasa tayo ditoy. Ngahan lang agpatingga nga mamati tayo ken ni Kristo no di ket di agbiag tayo ken kuana ket agingga na kakabsat nga mapalagda tayo. Kakabsat kunana ditoy Santiago chapter 1 verse 4. No apay kakabsat nga dayta iti panggep iti Apo. Ket patauden kuma iti kinaanos iti aramid anaan-anay. Tapno man anay kayo iti isu amin nga awan ket iti anyaman nga pagkurangan yu. Daytoy kakabsat iti panggep iti Dios. Didi ko na nakakabsat nga tapnon awan iti anyaman nga pagkurangan. Anya iti pagdaksan nakakabsat no kurang kayo iti pannakaammo. Kuna nakakabsat iti Oseas chapter 4 verse 6 anya ti kunana jay iti ilik madadael gapo iti kinakurang iti pannakaammo kunana iti sirib iti Apo. Ket kakabsat kunana iti Colossus chapter 1 verse 9 aging gana iti verse 11 no apay nga kayat iti Apo nga mapnutay iti sirib iti Dios kunana tapnon maamuan iti naimbag a pagayatan iti Dios. Kaamangan kakabsat dagiti taktakderan tayo wenno patpatyen tayo nga prinsipyo pampamati kasla kakabsat di inadal tayo di Domingo. Hammot gayang kakabsat nga kinapudno. Hammot gayang kakabsat nga umisu wenno mayan natop iti ebanghelyo ni Kristo no diket di parparbulang iti tao. Sasaulang dagiti babbaket kunana pekid di ditoy Biblia kakabsat. Paspasal nga sarsarita kunana pay kakabsat. Dagiti sursuro, prinsipyo, paniniwala kakabsat nga haammet nga biblikal wenno haan nga mayan nato kakabsat iti sao ni Kristo. Ket ita kunana kakabsat idyan nyo kuma kunana iti intayo nga nabasa kakabsat wenno numalagit tayo dagiti adda kakabsat iti Domingo. Amen. Sa apay, dayta kakabsat mabalin nga may sagmak tayo, mabalin nga mapukaw tayo kakabsat iti dalan iti Apo. Isu nga rod nga kunana tapno awan iti pagkurangan nyo. No diket mapno kayo tapnon maamuan iti isu amin nga pagayatan iti Dios.
Panarigat tay kakabsat nga mapagbiagan iti pagayatan iti Apo no sabali met nga suro, sabali met nga adal, sabali met kakabsat nga bilin iti addaw no taglay-taglay tay kakabsat. Tanuan niya ti patpat yung kakabsat, syerto, isumot iti sursuruto muno pagbiagam. Iso nga rod nga kunana to, iti maysa nga kayat iti Apo nga ahaan tayo kumanga pagkurangan. Di biblical nga adal kakabsat. Tanya kadti ko na ni Kristo, siyak iti dalan, siyak iti pudno, ken siyak iti biag. Awan iti makapan ken ni Ama. Ket kasano no dayta nga adal, hamet nga adal ni Kristo iti sursurutom. Agturong nga takakabsat di pagarian iti langit wenno agturong iti pakaisagmakan. Iso nga kakabsat kung kuna tayo maraming namamatay sa maling akala apay ti ammom. Ti amok gaminan ko umdas nga namati na kun. Ti amok gaminan ket gusto day ti obra kon ngem gayang kakabsat iti isasango iti Apo niya ti kunana diyan. Umadayo kayo kanya nga managaramid iti datos apay kakabsat hanga day di linteg hanga day di sursuro ni Kristo kakabsat nga tinapudno iti nasursuro ken natungpal wenno na ipagyan. Iso nga day kakabsat no apay day ti panggep iti Apo. Kaya't nakakabsat day pudno nga suro ni Kristo hantay lang nga maamuan no dikit di iso kakabsat kuma iti ikarkarigatan tayo nga pagbiagan. Tapno ko na natoy awan iti anyaman nga pagkurangan tayo. Anyapay kakabsat. Di ko na ti kakabsat nga tapno maawatan tayo dagiti kunana pagayatan iti Apo. Kakabsat na duma-duma ti pangpanggep iti Dios. Lalo tatangapan panawon. No hantay kakabsat nga ammo dagita gapo kadagiti kurang tayo iti sasaw iti Apo. Ibagati kakabsat normal lang. Digiti paspasamak. Amen. Ket anya kadti kunana kakabsat hanga paluwag iti sitwasyon tayo. No diket di kunana iti maud-udi nga aldaw. Dumakdapes ket humighigpit kakabsat taapay. Nagado kakabsat ti kabalubal ti kasalisal iti kararwa. Pakakabsat iti kinadapes hanga paababa pangato nga pangato. Amen. Uray kasano kakabsat iti ubraan iti gobyerno tayo kaslahaan yung kakabsat nga malaksudan. Apay awanen iti buteng kakabsat iti tao iti panagaramid iti dakes. Agtultuloy kan kumarkaron kakabsat kita nyo lang nun di kabarbaro manin kakabsat nga nangyari. Nakasapsapa pa lang kano adi kakabsat hampay nga di talaga rabrabii nya pala nga oras. Kinagado iti tao di jay ta busy di nga dalan kakabsat. Diyan the surfacing, amen? Ngam apay kakabsat kasday nga awan man lang ti panagarikot-kot iti tao. Tapos kun kunati kakabsat nga normal lang dagita. Ket kuna iti Biblia, iti tao agbalinto nga managayat lang ti bagbagida awan iti panagayat dan iti padada nga tao. No diket di iti lang panpanunot da pagragsakan da awan di buteng da iti Dios. Di ba kun kunana di ti Biblia kakabsat? Ket no hantay kakabsat nga ammo dagita hantay nga maawatan. Hantay nga makapaggaraw kakabsat, hantay nga makapagtignay. Yan ti dalan ken pagayatan iti Apo. Anyapay kakabsat dagiti pagilaslasinan amang tay kakabsat nga ibagbaga tayo nga adda tayo ti maud-udi nga aldaw. Di na minsan nga aldaw ba kakabsat manin di nagbuga man ti usok di bulkang taalin. Ket sino kakabsat manin ti mangipagarop no kas pangarigan. Pumutok manin DJ kakabsat. Kin DJ lang lindolon nga nakatigtig sa ako na DJ post kakabsat iji Facebook amok nabasa tay DJ. Kasano no buong mundo tinakapangyarihan na DJ kakabsat. Anya nga tay iti nagbanagan iti sa tao iti nga lubungan. Kit ayan kakabsat iti tututukan wenno sangsangwen iti tao. Diyan ti nga ta plano kakabsat iti panggep nga ta iti Dios wenno sarili lang nga plano, sarili lang kakabsat nga ambisyon, sarili lang nga pagayatan iti daytoy nga lubong. Ket dagita kakabsat iparparangarang wenno ipalpalubos iti Apo dagita tapnon pakabagbagaan kayo. Amen. Tapno kakabsat pakakunana maamuan nyo ti pagayatan iti Apo. Nga anya kakabsat hantayo agpampamayam. Hantayo kakabsat nga ibagbagala nga awan lang dagita, normal lang dagita nga paspasamak. Dikit di usaren kakabsat iti Dios dagita instrumento iti Apo tapnon.
Si tayo ko makakabsat nga namati, agsignay tayo, agamiris tayo kakabsat. Kitaon tayo kakabsat, iti tinakdir tayo no, day jimot lang, kayat iti Diyos, iti pagpagnaan tayo no, ragragbaten tayo nga niya kakabsat, day ko na natoy, maparamot, mapapigsaken, mapalagda ko maiti, kararwa tayo. Amen? Dita kakabsat no, apay nga kunana, tapno awan iti, pagkurangan nyo. Kat maisa kakabsat nga kayat iti apo, di tagayatan iti Diyos na baknang ko maiti panunot ken iti puso tayo. Nga iso kakabsat iti, ikarkarigatan tayo nga, tungtong palin mo pagbiyagan. May kadwa kakabsat, anya ti kayat iti apo pay nga, han ko mga agkurang kanya tayo. Daytoy ko na nakakabsat, espiritual nga sinabaknang. Anya dagiti kakabsat, espiritual nga sinabaknang. Daytoy kakabsat, daytoy umununan, iti Espiritu Santo ken dagijay bungbunga na. Apay kakabsat nga nagpateg nga mapno tayo wenno addaan tay kadagita kakabsat. Hangkadi kakabsat nga ibagbaga tayo, adda tayo iti espiritual, adda tayo iti espiritual nga dangadangan, adda tay kakabsat iti espiritual nga labanan, espiritual nga pannagna. Ket no espiritual kakabsat iti usaran tay kadi DJ puwersa wenno kakabsat pan nakabalin ti lubong. Haan kakabsat no di pan nakabalin iti Diyos. Iso nga kakabsat, daytoy iti kapatid na nga, mapno tayo kuma, wenno nabaknang tayo kuma, iti bungbunga iti Espiritu Santo. Ket anya dagita kakabsat, kunana iti Galatians chapter 5, 22, aging gana iti verse 23, kang runaan ditan, diji kunana nga ayat, nangagkutat tayo daytoy kakabsat, nga i-share ti kabsat tayo nga kasanom kano nga ibaga nga ayatom iti Dios no hamo pay maayat dayta tao nga makikitam. Amen. Ket anya kadti ayat kunana kakabsat iti 1 Corinthians chapter 13 amok nga ammo tay kakabsat dayta verse 4 aging gana iti verse 8 kunana jay managiturod. Amen. Kunana jay kakabsat hana nga birbiruken iti pagragsakan na. Amen? Hana nga ikan kano iti pannakaranggas. Ket kakabsat iti dalan iti apo hangkadi kakabsat nga kun tayo nga adudta dagiti naduma-duma nga tuok wenno sagaba nga malasat tayo. Ket kasano kakabsat no kurang tayo kadagitoy bungbunga ti Espiritu Santo. Dayta lang nun kakabsat una-unay pay. Ayat nagdakwelanen kakabsat iti masakop na. Tano adda ti ayat mon, adda iti anus mon. No adda ti ayat mon, adda ti panagtutpil mon. No adda ti ayat mon, adda ti panangaasi mon. No adda ti ayat mon, addan iti panagpakumbaba mon. Amen? Ngum apay kakabsat. Iso nga ko na iti apo. Iso ko maiti maadda kanya tayo. Iso ko maiti mapunno kanya tayo kakabsat. Tapnon, daytoy kakabsat, daldalanon tayo, laslasaten tayo kakabsat nga, pannagna iti na espirituan, makaya tayo. Tadagita kakabsat iti pigsa tayo, iso kakabsat iti pwersa tayo nga, manglasat, wenno mangdaer dayti kakabsat nga laslasaten tayo. Iso nga rod nga, espiritual nga sinabaknang. Nyapay kakabsat, kunanat toy, DJ, no ituloy kay kakabsat, DJ, Galatians chapter 5, adita ko na iti ragu, iti talna, iti panagiturod, iti anos, panagtalek, kinaemma kakabsat ken panagtutpil. Amo kakabsat nga, addan kanyatay dagitoy, nung minsan kakabsat, malimlimitaran pa lang. Minsan, iti paggapgapwan iti ragu tayo, han nga iti apo. Minsan kadagiti banbanag nga magunod tayo dito'y lubo. Amen? Ket anya kadti ko na nakakabsat iti apo, dagitoy kuma iti bumaknang kanya tayo, dagitoy kuma kakabsat iti awan ti pagkurangan tayo. Tapno kakabsat, dagitoy mo't iti usarin tayo habang nga magmagnati kakabsat iti daytoy nga dalan. Kakabsat ko na no nawadwad kanyayo dagitoy ko na nakakabsat iti 2 Peter chapter 1. Hantay to ko na nakakabsat iti nga may tibkul sa apay. Dagitoy kakabsat iti pigsa tayo. Tapnon madaeran tayo, dagiti mangngeg tayo, marikna tayo, dagiti mapadasan tayo kakabsat iti inaldaw-aldaw. Kang runaan nakakabsat,
intayo nga maadadal. Paasidag tayon nga paasidag, iti daktil nga rigat. Kat daytoy, di kayat ko maiti apo nga mayruam kanya tayon. Na-equip ko man kanya tayo kakabsat, napagbiyagan tayo ko man dagitoyan pa, dagitoy lang tuti usarin tayo kakabsat, kaday di nga, siyempo, wano kadagitoy kakabsat nga panpanawin. Nyapay kakabsat, kuna na toy, may sapay, di kakabsat, spiritual nga, armas, ken spiritual kakabsat nga, kagamitan. Anya dito kakabsat, dito kun kunana iti Efeso chapter 6 verse 10 aging gana iti verse 18. Kakabsat adda tayo ti spiritual nga labanan. Iso nga kailangan tay kakabsat iti pang-opensa tayo ken pang-depensa tayo iti maysa nga kararwa tayo. Ket no kurang kanya tay dayta kakabsat. Anya tatay ti kunati kakabsat tayo. Iti kabusor tayo nga hanga sa bali iti dirrep kakabsat iti lasag tayo. Kan kanayon nga kakuypuyog tayo. Ket no daytoy tinapigpigsa ket nakapkapoy di kararwate kakabsat. Anya iti nalablabik nga mangaba. Di nga takararwa tayo, wenno di kaaway iti kararwate kakabsat. Iso nga kayat iti apo mo mapabaknang. Ken dagitoy ko makakabsat iti usarin tayo iti dayti nga pannakidangadang. Tapno kakabsat makapagbaligi tayo. Ti diablo nga kabusor kunana ken kakabsat dayti nga lubong. Dayti kakabsat iti aramaten tayo. Nga anya kadi dagita kakabsat. Adita di kunana toy kinapudno. Amen. Adita kakabsat iti di kinalinteg. Di pamati kun kunana dita kakabsat. Iti sao iti apo. Iti kakabsat an nakaisalakan. Kakabsat no dagita iti nabaknang sin isu kakabsat iti uspusaran tayo. Adda kakabsat kunana iti Efeso chapter 6 verse 10 aging gana kakabsat iti verse 12. Nga pangsarapa kadagiti dumardarang nga gayang kakabsat iti sairo. Ket minsan kakabsat gumarigayang nga armas iti sairo, di mangeg tayo iti padatay nga tao nga makapasakit. Amen. Minsan kakabsat di mapadasan tayo nga kasla nagrigat tayo nga maawatan. Amen. Nyapay kakabsat minsan adda di pakaydadanusan tayo. Kakabsat anya ti usaren tayo dita nga pigsa, anya ti usaren tayo dita nga puwersa, anya ti usaren tayo nga armas, iso daytoy kakabsat, tapnon, maawatan, ket mapagbaligyan tayo. Sahan mo't kakabsat nga, sirib ti tao, pigsa iti tao, armas iti tao, ti usaren tayo ditoy. Sahan nga rod kakabsat nga tepan nakidangadang tayo, ket lasag kendara, no di ket di iti, na espirituan. Kakabsat dayta, iti kayat iti apo ko mga bumaknang kanya kayo. Ulitok, umununa di pan nakaammo, unusirib ken pan nakaawat iti pagayatan na, may kadwa kakabsat di tinabaknang iti na espirituan nga, adit ta kakabsat di Espiritu Santo, ken bungbunga kakabsat Espiritu Santo, may kadwa kakabsat di espiritual nga, kagamitan ken armas, tapno kakabsat, at dati usaren tayo iti inaldaw nga, pannagnawon no panakidangadang tay kakabsat. May kadwa no apay kakabsat nga kayat iti apo nga mapalagda tayo. Talo lang day iti kakabsat. May kadwa ko na 1 Peter chapter 1 verse 6 ken verse 7. Ken 2 Timothy chapter 2 verse 20 aging gana kakabsat iti verse 21. Kayat iti Dios kakabsat si tayo kuma bilang nga namati pakaydayawan na kumakakabsat. Wenno makaypaay kumakanya na iti kapurihan wenno dayaw. Kasano DJ kakabsat? Babaen kadagidi laslasaton tayo itinaldaw-aldaw. Ket adidjay DJ panagpanuray tayo, panagpaydalan tayo ti apo. Han kadi kakabsat nga DJ tayo nga maayayo. Idjay tayo nga mapadayawan iti Dios. Kas kakabsat iti napasamak wenno inaramid ni apo tayo ni Jesus iti Isaiah chapter 53. Nga idi kakabsat hinayaan na nga mapagsagaba di lasag na agtuok kakabsat gapu iti panang salbar na iti sangalubungan. Kitahan na kakabsat nga inlaban wenno sinurot di pagayatan na kakabsat no diket di adidjay makita tayo di sibubuo nga panagpakumbabaken panang surot na iti pagayatan iti ama. Anya iti kunay iti Dios iti kakabsat maayayo unay iti kararwak. Kasimot gayam kanyate kakabsat. Babaen kadagiti
lasaton tayo, dalanan kay kakabsat, mapadasan tayo, iti panagna tayo, iti daytoy nga dalan, ket adidjay, dayjay panagibtur tayo, adidjay kakabsat, dayjay panagiturod tayo, idjay kakabsat, nga maayayo tayo mo, idjay mo't kakabsat nga, mapadpadayawan tayo, iti Apo, nga kaskuna na jay. Ket kakabsat, bilang may parparangarang ti kapangyarihan iti Apo, bilang kakabsat may parparangarang uno, may daydayaw tayo iti Apo, itamot din kakabsat nga agbalin tayo nga, kausar-usar uno kagamit-gamit iti sabalin nga kararwa, apay kakabsat, wun nga minta mapadasan tayo no kwa, dijay, napadasan tayo di pan nakabalin iti Apo, ket kakabsat adamot iti kapangyarihan na, nga may bilang tayo uno, may bahagi tayo mo't kakabsat iti sabali, tapnon mapadasan damot, may raman damot kakabsat yan ti kapangyarihan iti Diyos nga naranasan tayo. Halimbawa kakabsat, no adadagidi tutuok tayo, kat adidilat ta dagidi ananus tayo, adidilat ta kakabsat dagidi panagtalit tayo iti Apo, adididigidi panagturay tayo, panagtanuray tayo iti Diyos. Kakabsat, han tayo lang madmadlaw ngam dagita makikita iti lawlaw tayo, makikita kakabsat iti kapamilya tayo ita agsidsidaw ti panunot da agdamdamag, apay kasanunan nga nalasatan, apay kasanunan na kayanan, ije kakabsat no ka nga mabigbig damot nga dayjay, ket hantay nga bukod nga kagagawan, hantay nga bukod kakabsat nga pigsa, no dikit di gapu, di kirid, di pigsa kakabsat nga iti Apo kanya tayo, tapnon madaeran tayo, ijay mo't no kakabsat nga mabigbig da iti Apo, ket ijay kakabsat nga agbalin tayo nga kausar-usar iti Apo, iso nga dayta kakabsat iti panggep na. Ken maudi kakabsat kunanat toy Efesos chapter 4 verse 14, kan kanayon tayo daytoy kakabsat nga madadal, no apay nga daytoy kayat iti Apo nga mapalagda ken magbalin tayo ko makakabsat nga nananay, wun kakabsat ta iti ubing nakadeldelikado, iti naganus, iti haan kakabsat nga stable, iti kasasaad na kakabsat, nagalisto nga agbaliw, nagalisto kakabsat nga magaraw, iti pamati na, ket no kasta kakabsat, basit lang nga angin, basit lang kakabsat nga yugyog, nagalisto kakabsat nga mapagbaligyan. Alok lang iti lubong, udyok lang kakabsat nga satanas, nagalisto nga matnag iti basol. Iso nga kayat iti Apo kumakakabsat nga hantayo nga kasjay iti kasasaad nga pamati, ni diket di mapalagda kumakakabsat. Iso nga ipalpalasat na tayo iti Apo, ipalpalubos na kakabsat, dagiti inaldaw-aldaw nga mapadpadasan tayo, tapno day ta kakabsat, ket tulong na tapnon mapalagda tayo. Tadayjay kakabsat iti panggep iti Dios, kunana iti Hebreo chapter 5 verse 11 aging gana iti verse 14 nga maasa mairuam kumakakabsat iti tunggal may sa kanya tayo. Tadayta kakabsat iti panggep na kadagiti tunggal nga namati. Madaydaw kakabsat iti Apo na imbag kakabsat nga rabi iti tunggal may sa kanya tayo. Iyat ko kakabsat iti sister nga sister. Supusupak kakabsat bijay, tapno nung maadan tayo kumati interes nga. Dati po nagtatay nga, dati ka namidun tayo, nga biyahe tayo dito nga mapanggibangir, jay, langit. Agbiyahe tayo. So nga digidin baga na, ulitit manan, kasla balon tayo digijay. Agitagsagana tayo ti balon tayo. Tapnon, dagijay ti usaron tayo, tapno, makadaretso tayo nga makabiyahe. Nga haan tayo nga maantala, wano saan tayo nga mapukaw. Kaslawan dinuman na dijay, imbaga namanin, usaron tayo dijay, tapnon ti kasta saan tayo nga mapukaw, taamuyo kakabsat dati lubong, nagadusa rin ni Satanas nga pangpukaw kada tayo, tapno dahil takakay, so nangakarawang urayan ti Apo, hanga maisalakan, hanga makadanon di pagarian na, haan nga natalgid ti biyag ti may nga tao kakabsat, no awan dito sa uti Apo, iso nga kunakmanin, no apay nga nagpatag di Bible study, dahil tit agad-adal tayo na niya, dahil balunan tayo, isuro na tayo, pasiribon na tayo, no anya, dahil dapat no urnungan tayo. Tapno dahito ito matlaan kakabsat yung saron tayo dahito pa nagdalyas at aging gana nga makadanon tayo nga magsatantay ka dahito nga biyag. Kuna na nga pa dito yung kakabsat, yan ti 1 Corinthians 7:31, kuna na, dagiti agaramat ka, dagiti nga lubungan, aba nagkasla saan, dagito yung walaang ti pangpangruna dakuman. Dagito saanin nga agbayag ti agdama nga sa saaden ti lubong.
makita nyo mati kina abnormal na dati biyag tayon. Kasla di kuna natatay, nga barbarumanin nga pasama ken. Amo yung kabsat, no basaan tay lang tilinaon ti Biblia nagadu ti pasungadan tayo nga nakamamak. Sa totoo lang. Taday ito di mo udingal daw. Amo yung ti Apo. Gapo ta makita na, kaslawan ti mangipangtangag, uno awan mangipasnat ti sa una. Asla tayo makarik namat kasla kada tayo, agpauyo ko na ti Biblia. Agpauyo ti riknana. Ket amoyo kakabsat, iti Diyos no agpauyo. Nuhan nga isuna ti mangtenggal kada iti nga lubong, mabalin nga madadakal da iti nga lubong. Kitaan nyo no, agsusurot ti mapaspasamakaan. Hampay kit na talaga ti biyag mo. Ulitek nga rod kakabsat eh. Ajay natay jasango da si Starfishing at tinagbatagbat na kasla maariya kang istorya na. Jasango na si Starfishing. Gusto ko dyan. Di mismo gate lang. Kat nakasapsapa tayo lang alas 10. Kinagado pala tao atag, lalo ka Ano na dyan? Sabado day kat nagado nga tao. Amo yung kakabsat. Hantay dapat kabutong nga agpaiso ti matay. Tao nga di matay. Ti mas na. Handaman lang nga ipangruna, handaman lang nga ipangag dito or aramidin tayo kung mga agadal ti sauti. Apo ta day ulitak manin. Isuro na day ti Diyos taramidin tayo. Tada talang magkakaiso na nga karuwatay nga tatabagi tayo. Ket ti isalakan ni Apo. Hamat talasag tayo. Takuna na mo ti Biblia, ti lasak, awam mo't maitulong na rin. Lalo nito matay ka awanin. Mabungsot to datan, idulin mo to din. Mapantod sa dagan. Dahil na pinangtagbat ng ginudwa da ulo na. Bakit sarsar di tilasan? Taga niya da dyan. Ang kumusis. Tatanggat kas jay kakabsat iti, panunutan tayo kuma. Nga iti biyag, ababa. Oh, saan nga nagpaot ti sa saadan dati nga lubong ta ti pupon ken gapo. Nasakit mat ken ni Apo tirik na naget. Nawang man lang may pangpangag ti sa una. Ket dati sa una pamilbilin na kumaday to, bayat nga glaklakbay tayo. Taglaklakbay tayo din nakayarigan na. Nagaw-awid tayon kuna na ijay pagtaingan tayong hantay ton makasubli. Mapantayon kuna na ti dalan nga di tayo ton makasubli. Awan makasublin. Ta permanente nga di pa na. Kastoy ti kapatag na to, panagad-adal, ti sao ti Apo, kakabsat. Yay. Kat, ulitak manen. Awam mo, no, material lang gumagat, awam mo maghanap, midit at awam mo nga ti sweldo, may. Ngayon, kastoy ti kapatag, ti panakasagap-sap mi, kakabsat. Ti kapatag, ti unay ti kararwa. Nagpatag ta kararwa. Tatay ulitikon. Uray tagtadam ti tao. Dahil kararwa ti napatag. Tawa mo sardina talasak, ura matagtad. Oh. Dahil takararwa, iso nga kakabsat, sapay kumata, maanag tayo kuma, iti kapatid na dahito ito, igunam-gunam ti Apo, nga kunak ulitik manin, iti mensahe na ti Bible study, kat agadal tayo dito, isuro na tayo ti Diyos, isunat ti teacher tayo dito, ibilin na kanya tayo, ti aramidin tayo. Tapno dahil takakaiso na nga karwaha nga maagaw ni Satanas, takitaan ti kinadakas ti lubong, oh. Ajayin nasaniban da yan nangaramid ka da jay. No anya da jay naramid da. Nagdakos, nagadupay ti tao tatan kakabsat no da makaya ng problema pakamatay da. Ang gulang amo ano hotro ajay anak ni Bradaros ka no nagpakamatay ajay o taapa nakapoy tinakam. Ta imbagak din na minsan, hamad nga min ganganayin ti biyak tayo ket nayarig na kaslabaybay. Nga hangagan ganayon nga nalinak ti biyak tayo ka. At da panahon nga nadawul ti biyak tayo. Nagsusukot ti problema tayo. Oh. Kat minsan no madanon day jay kat awan ti umdas nga pigsam nga naururnong mo ba ti panagad-adal mo ta syempre kasla naglagan lang king ka kasla ti pangigargarup tayo kat kasla banagla nga nakasimsimple ngem gaya minton kadawol di jingal daw. Adda digijak sa sarsut na problema. Yay, adan to umdas ka pigsam, nga mang tidliw-liwaking ka. Dahil sa ti panggap ti Diyos, apa ikarkarigatan na nga, ibaga na nga akwa, awatan nyo ka di, at isaok, ipangagyo ka di, dagiti bilin ko, una na, kasi kayong tumot lang sa agsagap ti bunga na, no ipangagyo, no salimot-mutan nyo, una na, tayo ti biyagyo, una na hanga kang kanayon nga nalinak. No, da kalinak ti biyag tayo, dan tumot aldaw, iti kadawul na. Kadahan lang day ta. Halang minsan individual dumten to pa yan diyan ay share me di una na dati lockdown kasilpo na dayto yan diyan aldaw ton hantay agadalen kasilpo na ajay diyan lockdown data covid kasilpo na di ba na share me niya yo mapaspaso nga danday daytan
mangyari daytan nga hantay to agi nadalin o di kahit nasalitaan hanga kang kanayon nga nakawaywaya tayo nga kasto nga nakalibre nga gadal adan to aldaw uray kaya tayo kasla kung madali lockdown hantay mo balin nagkikita datay ti unod ti balay kitaan yung nakadado ka sa ti mailiw damot nga agadal ngem uray ka sa nuntot iliw mo no nalpasen ulitek manin jim baka kitay nya di jim baka kitay nga awan umuna nga babawi puro maudi. So nga kakabsat, dahil kumaiti, panunutan tayo, nga dahil nga panagad-adal tayo, at saan tayo kung mga laglaganan. Maudi nga itid ko kakabsat, nga kasla pamatibkir ti may sakin may sa. Ngem, natalgad to, iti panagbiag, ti siya sinuman, adumngag kanyak. Natalgad to, ket awan to, ti pagbutngan na. Proverbs 1:33, isurat yun yan. Basaan yan to. Natalgad to ti tao ko na. Nga dimngag ti sao ko. Wala ta natalgad ka kasi inip-ipon mo dagi nga sa uti apo, bilbilin ni apo. Idi nalinak pay lang, idawam pay lang problema, idi nalagaan pay lang dagi bagbag katem. Jay, ano sa nga inururnong dagi diningdingig mo. Intonal daw nga dati na the world kaya nasalitan at dati pasamak mo, mumunam-namaan. Kasi dati biyag tayo kakabsat, at dati hantay pulos nga ekspektaren. Tunukan no dimteng daytan, di sikati, na ikan ti benepisyo. Sa apa, dali di diningag mo nga sa anak ko, isut mangtod ti talgad mo, kaya nasalitan, mangtod to liw-liwam. Kaya isunto ti mangipakaawat ti niya tayo, no dumteng dagita nga nadawol nga paspasamak ti biyag tayo. Ta dagiti paspasamak ti biyag tayo, hantay mat mabalin nga, lapdan, iti apo-apa, ipalubos na dayta. So, kung na di damon basa, hang kumanga, dagiti na inlubungan nga banbanag, kunana, iti mas igagad tayo, kunay pampangro na tayo, no diket di, no diket di pangpangro na tayo kumakakabsat, daytoy, adalin tayo, kukwa tayo to daytoy, gamit tayo to daytoy, bangar tayo to daytoy, kigsa tayo to daytoy, no addan tayo sumangbay nga pasamak tibiyag tayo ulitet, hantayo makaligtas, hantayo makalisi. Kadagiti pasamak ti biyag, sa ipalubos ti ako. Sigundi ko na ti biyag. At da tiyempo na linak ka, nga madanto matiyempo, na nadawul, hindi pa nagbiyak mo. Ket no napigsakan to, natalgad to ti biyag mo, mamindi jay sa updingag ka, impangag mo, kunana, madaydayo ti ako. So, kasa ti kapatid na ato, kakabsat. Dawatik na tumagdag tayo, kakabsat, sa intay ngurot at kararag. Closing prayer. Idala na tayo man ni Brother Alex. Kararap tayo. Di kami dahil. Iti maminsan, maninapo nga umasidig kami ken ka. Umuna apo, di jay na indaklan nga panagyaman mi. Nga panagyaman ako nga saan nga igresat, panagyaman nga aglaplapusanan, kapo kadagiti aglaplapusanan mo't apo, nga parabor mo kada kami, kang unaan na apo, di grasya, di patuloy nga biyag, basta mo ten apo di pigsa, agyaman kami apo, tayo nangikot ka kada kami, apo iti gundaway, munudyan ka, tapno day ta apo, itid mo kanyami, apo kutpo sa rin mi, kinaramatin mi apo, nakas apo panangaramig mi apo kada iti mangmangnog mi nga saom agyaman kami mot apo iti itid mo kanyami nga tiyempo itid mo kanyami apo nga gundaway nakas kada iti maning nga gundaway nga pinagtitipon na kami apo sapay ko maapo nga dito nga panagtitipon mi sa alain ko mga agpatingga apo nga agdingbinggan mi ti saom agtitipon kami ditoy nudikot de apo adda kuma apo gapwanan na iti kanayon kastoy nga panagtitipon mi apo nga saam kam lang agpatingga apo nga managdingeg nudikot de managdingeg nga managaramid kin managtungpal kuma apo ani ka anuman apo saan mi nga aramidon day ka apo saan mi nga mapatigked saan mi nga mapadakkel kin mapalagda apo de pundasyon iti pamati kami ken ka intuno dalapusen na kami digiti ipalubos mo apo nga pagten ka dagiti biag ni saan minto ida nga madaran saan minto ida nga kabailan o Dios kapungarod apo ta saan kami nga tinig sa kintinig ko kindawatek met ken ka apo nga babaen kuma dagiti kanayon apo nga mangegni
sapay kumaapo nga adda pagnaan na iti panagbiag ni Apo. Sapay kumaapo nga mapatibker di pamati mi ken ka. Sa Allah nga pamati no diket di Apo di panangaramid nila unay Apo iti pagayatam. Tano inaramid mi Apo iti pagayatam amumin to Apo iti response mo. Wenno sukat na dagitoy isunto mo ten Apo iti panangted mo. Kadagiti kasapulan mi sa Allah nga ti materyal nga banag, sa Allah nga iti physical. Kang runaan na Apo, di kasapulan na Apo iti kararwami. Apo idaw-dawat ko Apo iti tunggal maysa kanyami Apo nga patuloy Apo nga mangar-aramid iti pagayatam. Daw-dawatek Apo nga ikan na kami iti pigsami. Ta no di pigsami ket isuta aramaten mi Apo haan mi nga maaramid. Agturang kami Apo iti pigsano awan ti tulong ti Espiritu Santo. Ket daw-dawatek ken ka Apo nga sapay nga isuti ited mo kanyami tapno kasta Apo ket uray no kaskasano Apo ket maaramid mi Apo ken mapapigsami dijay Apo aking udad nga kinakaumi. Alawen Apo iti tunggal maysa nga adda kanyami dito Apo manipod iti amat o barangay nga bimarakay Apo nga kadwami Apo ken kastamot kada kami Apo nga kakabsat iti na espirituan haan kuman Apo nga may binsa-binsa iti nagan iti tunggal may sa kanyami Apo sapasapon na kami kadi kang runaan na Apo di sirid nga na espirituan nga maawatan mi Apo di panggep o Dios panggep mo kada kami nga saan lang ko maapo nga di panggep mi no di panggep mo kada kami para Apo kada iti kararwati ken kastamoten Apo makunam Apo kada iti anyaman Apo nga pagdanagan mi pakagulwan mi Apo nga bayat Apo iti panagbiag mi Apo ammon mi nga sika Apo iti mangited kadagiti isu amin nga kasapulan mi kastamoten Apo kang runaan na di kasapulan Apo iti kararwami alawin Apo daw-dawatik ken ka nasapay ko maapo nga mataginayon mi Apo di bara ken pudot Apo di panamati mi ken ka nga oray iti likudan Apo dagiti adu nga discourage adu dagiti Apo mabalin Apo nga mangpasanod ken mangpalami iti pamati mi Lord daw-dawatek ken ka Apo nga sika kadi Apo ti bunagan ken tumulong kanyami babaen met laeng Apo ti tulong ti Espiritu Santo kapudi di Apo partemi nga panangaramid di kadili nang lugmi ken nabasa mi alawen Apo ti panagsisina mi gabayan na kami salwadan na kami Apo atakapsa saan lang kumakadagitos Apo nga aldaw no di ti uray pay kadagiti so ganad nga aldaw to pay Apo dawate king kadi patuloy nga protection mo ket bilang man Apo padasen na kami babaen kadagiti nangnugmi Apo manginanama kami Apo di tigsa nga agkapuken ka nga dapat Apo nga mapagbaligyan mi sapay Apo ti yawit tunggal may sa kanyami iti baro nga pigsa pagkunaan na Apo ti pamilisyon iti na espiritu Apo iti dawat mi kinagames. Amen.